سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, mijn naam is Muller. Hallo, ik ben Maria. Seizoenen en weer. Seizoenen en weer. فصلونه او هوا. Dit zijn de seizoenen. Dit zijn de seizoenen. دغه فصلونه دي: Lente. Zomer. Lente, zomer, پسرلی، دوبی، Herfst en winter. herfst en winter. منی او ژمی. De zomer is heet. De zomer is heet. دوبی ګرم دی. In de zomer schijnt de zon. In de zomer schijnt de zon. په دوبي کې لمر ځلیږي. In de zomer gaan we graag wandelen. In de zomer gaan we graag wandelen. په دوبي کې زموږ خوښیږي چې قدم ووهو یا په دوبي کې زموږ خوښیږي چې وګرځو. De winter is koud. De winter is koud. ژمی سوړ دی. In de winter sneeuwt of regent het. In de winter sneeuwt of regent het. په ژمي کې واوره یا باران وریږي. In de winter blijven we graag thuis. In de winter blijven we graag thuis. په ژمي کې زموږ خوښیږي چې کور پاتې شو. Het is koud. Het is koud. ساړه دی. Het regent. Het regent. باران دی یا واوره وریږي. Het waait. Het waait. باد دی یا باد لګیږي. Het is warm. Het is warm. ګرمي ده. Het is zonnig. Het is zonnig. لمر دی. Het is helder. Het is helder. هوا صافه ده یا آسمان صاف دی. Hoe is het weer vandaag? Hoe is het weer vandaag? نن ورځ هوا څنګه ده؟ Het is koud vandaag. Het is koud vandaag. نن ورځ سړه دی. Het is warm vandaag. Het is warm vandaag. نن ورځ ګرمي ده. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Seizoenen en weer. Seizoenen en weer. فصلونه او هوا. Dit zijn de seizoenen. Dit zijn de seizoenen. دغه فصلونه دي: Lente. Zomer. Lente, zomer, پسرلی، دوبی، Herfst en winter. herfst en winter. منی او ژمی. De zomer is heet. De zomer is heet. دوبی ګرم دی. In de zomer schijnt de zon. In de zomer schijnt de zon. په دوبي کې لمر ځلیږي. In de zomer gaan we graag wandelen. In de zomer gaan we graag wandelen. په دوبي کې زموږ خوښیږي چې قدم ووهو یا په دوبي کې زموږ خوښیږي چې وګرځو. De winter is koud. De winter is koud. ژمی سوړ دی. In de winter sneeuwt of regent het. In de winter sneeuwt of regent het. په ژمي کې واوره یا باران وریږي. In de winter blijven we graag thuis. In de winter blijven we graag thuis. په ژمي کې زموږ خوښیږي چې کور پاتې شو. Het is koud. Het is koud. ساړه دی. Het regent. Het regent. باران دی یا واوره وریږي. Het waait. Het waait. باد دی یا باد لګیږي. Het is warm. Het is warm. ګرمي ده. Het is zonnig. Het is zonnig. لمر دی. Het is helder. Het is helder. هوا صافه ده یا آسمان صاف دی. Hoe is het weer vandaag? Hoe is het weer vandaag? نن ورځ هوا څنګه ده؟ Het is koud vandaag. Het is koud vandaag. نن ورځ سړه دی. Het is warm vandaag. Het is warm vandaag. نن ورځ ګرمي ده. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.